Asa marnatampak ma hita dison i. Huulangi hami muse saulak nari di hita na mardongan tubu, pinompar ni ompunta Tuan Situmorang Sipitu Ama, boru dohot bere, asa dison ma hita marnatampak hundul di garosi. Songon i ma boaboa pangidoan tu hita saluhutna. Mauliate. Suang songon i ma nang di hamuna dongan sahutanami na sian Jakarta dohot aleale. Dison ma nian hita hundul rap, asa rap hita mangadophon di horong ni hulahula dohot tulang saluhutna. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Jadi songon i ma di hita Manullang ate, di Toga Manullang, tarlumobi di pinompar ni Ompu Mangkuling. Hujolo hamu hundul. Songon i ma nang. Jadi molo tung tersakat do, molo ginjang do hujolo hamu, las ma rohamu ate. Ai ndang huboto hutanta sian di godang i sa. Jadi dos ma rohanta. Mauliate. Songon i ma nang di hamuna na huparsangapi hami horong ni hulahula nang tulang nami saluhutna. Raja i Raja Manullang, raja i Raja Manullang, bona tulang raja i Raja Manullang, Raja Banjarnahor, tulang rorobot raja i Raja Situmorang Tuan Suhut, hulahula na martinodohon raja i Raja Manullang, raja i Raja Sitorus, raja i Raja Sihombing, raja i Raja Sitorus, raja i Raja Girsang, raja i Raja Banjarnahor, hulahula anak manjae, raja i Raja Banjarnahor, raja i Raja Turning, raja i Raja Manullang. Raja nami, molo ndang singkop hita nian marsipanganon, pangidoan ni elek-elek nami nian raja nami, singkop ma hita hundul di hamuna, di kursi na umparade hami. Sidok boti ma hami tu hamuna horong ni hulahula nami. Jadi boha raja nami, nunga singkop hamu hundul di hundulanmuna? Ah, kami telah amangboru, nunga singkop be. Jadi raja nami, di hamuna hulahula nami saluhutna, ala naeng singkop ma naeng pangkata di angka pangkataion, di na naeng manjalo panuturion hami tu hamuna horong ni hulahula nang tulang nami. Raja nami, mangido partingkian hami satongkin, asa dos tahi nami di angka parborumuna Situmorang Sipitu Ama. Ala godang do hami dison i, asa sada hami. Jadi songon i ma di hamuna horong ni hulahula nami saluhutna nang tulang nami. Nangkining hupasahat hami songon tudu-tudu ni sipanganon, jambar dompak di hita. Hupasahat hami ma tu hamuna raja nami, asa hamu ma na mangaturhon. Mauliate ma di hamu amangboru nami, ala jambar ni adopan do, hupasahat hami ma tu hamu mangaturhon, mauliate. Gabe ma jala horas di hamuna boru nami. Padimpos hamuna, pasahat hamuna tu hasahatanna. Molo hurang tangkas diboto hamuna, boi do sungkunonmuna hami ate. Jadi songon i ma, tauduti ma raja nami. Gabe jala horas amangboru, lanjut hamu ma. Jadi ala godang do hami pamoruonmuna raja nami, pinompar ni ompu nami Tuan Situmorang, asa sada hami di na laho manjalo panuturion tu hamuna horong ni hulahula nami, asa sada tahi jo nian hami raja nami. Olo, olo, amangboru. Mauliate ma di hamuna hulahula nang raja nami. Songon i ma nang di hita saluhutna, pinompar ni ompunta Tuan Situmorang Sipitu Ama. Tona ni ompunta tu hita, sisada ulaon, sisada las ni roha, sisada dok ni roha do hita. Di partingkian on i, di na manghuling ari, di natuatua nami dison i, Ompu Kristi. Tangkas do hata ni natuatua mandokkon, molo tinallik ulik-ulikna, dos tu holik-holik. Molo marulaon hahaanggina, anggi doli ma na manamboli. Hami ma si nomor opat, tuan ni nuaeng, na gabe mangkasuthon di tingki on i. Jadi dos ma rohamuna, hupasahat hami ma tu hamuna. na mardongan tubu, Tuan Situmorang Sipitu Ama. Pasahat hami ma tu paniroi ni paradaton nami, Ompu Elia, hamu ma mangaturhon amang. Santabi, satongkin hita. Adong mobil terhalang plat B 1173 RS, mohon dipindahkan. Jadi, ate, di hita Situmorang Sipitu Ama, sisada ulaon do hita, molo didok natuatua, tutu, marluga ma inna parsolu, marluga manopinopi. Molo adong di hita ulaon ni angka na mardongan tubu, haha anggi doli do panamboli ate. Ndang pola adong sidohonon ba, ba anggi doli panamboli. Dos ma i ate. Jadi, molo dison hita ma i. Tutur do hita dison Situmorang Sipitu Ama, pasahat hami ma tu penasehat nami tu. Mauliate. Nian, tinangi do nangkin hata i. Ai ndang pola hatahonon. Biasa do angka na poson. Molo lupa. Molo lupa, marsuhut do. Alai ma tu si depes. Jadi, maksudna disi, nanti do, kulit-kulit, di angka ulaon na uli di hita, dos di pasahat Tuhan gitu. Na gabe raja barang tubu. Jadi, pitu ma hami, raja ni parhobas mardongan tubu, sada ma sian i hasuhuton, sada ma na gabe sipanudukon, raja ni parhobas, tarsongon i maksud ni protokol nami nangkin. Jadi, nangkin pe, tole pasahat Tuhan penasehat, sude do hami penasehat dison. Jadi, didok do Ompu Elia, sarupa ma i ate, molo tung pe na mangalusi. Dos ma rohanta ma, dos ma rohanta. Jadi, mauliate ma, di hamu bona hasuhuton nami, nuaeng nunga sahat tu hami, haha anggi doli. Di hami ma jo partingkian, asa tong marsiaturang hami ate, songon i ma, tu hamu bona hasuhuton nami. Jadi, molo songon na sian si raja nomor 2. Parjolo pasahat do tu anggi doli tu suhut. Wah, songon dia pandapot. Eh, nang marbagi hamu. Gabe jala horas. Ah. Tu si nomor 4. Lima teh, lima. Nomor 4, mana masuk tu? Sitohang boru, tonga-tonga, toruan, wah, adong songon i do di. Gabe jala horas. Tong, hamu mangalusi molo songon i. Jadi mauliate ma, na dison hita sude, molo tung pe nuaeng na kapala singkop saluhutna dison. Dos ma rohanta, pinasahat ma tu haha doli, songon raja jolo, songon raja na pinajolo, jalo damang ma, balos damang ma. Pasahathon na songon i pusu-pusu, pojok di hata-hata, tu horong ni hula-hulanta, songon i raja i angka tulang saluhutna. Sude boti ma hami, anggi doli saluhutna ma raja jolo. Mauliate. Mauliate ma di hita pinompar Situmorang Sipitu Ama. Sahat pangkataion on, songon tu ahu, sian pinompar ni haha dolimuna, si nomor sada, si Raja Pate. Hujalo ma i mauliate, dohot las ni roha. Alai molo tung ahu pe, inna mangkatahon hatanta, ndang hatangku sandiri na mangkatahon, hatanta sandiri. Mangido tu hita, asa denggan ma hita hundul, manatap hulahulanta be. Adong angka na hurang lobi, asa denggan hita marsiajar-ajaran. Songon i ma na boi hupasahat tu hita pinompar Situmorang Sipitu Ama. Songon i nang di hamu angka dongan raja ni dongan sahuta nami sian Jakarta. Asa denggan ma hita hundul manatap dison. Songon i nang di hamuna boru nami. Asa bontar ma angka hundulanmuna, songon i dohot pulpenmuna. Asa tu disi hamu annon aha na huhatai hami dohot raja ni hulahula, tarlumobi tulang nami raja-raja Manullang dohot boruna saluhutna dison. Songon i ma na hupangido tu hita saluhutna, mauliate ma. Jadi on pe raja nami, raja bolon, tulang na basa, hulahula na burju, hami songon raja ni parboruonmuna, nunga rade be hami sian hamuna partingkian on, hupasahat hami ma tu hamuna, mauliate ma. Jadi di hami pe santabi bolon manjalo partingkian hami na laho mardos ni tahi songon di hami na mardongan tubu. Mauliate, tulang. Suang songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Hulahula raja i Raja Manullang, tulang raja i Raja Manullang, bona tulang raja i Raja Manullang, raja i Raja Banjarnahor, tulang rorobot raja i Situmorang Tuan Suhut, hulahula na martinodohon raja i Raja Manullang, raja i Raja Sitorus, raja i Raja Sihombing, raja i Raja Sitorus, raja i Raja Girsang, raja i Raja Banjarnahor, hulahula na manjae, raja i Raja Banjarnahor, raja i Raja Saragi Turnip, raja i Raja Manullang. Jadi ala naung ro do songon sungkun-sungkun ni amangborunta, dos ma rohanta, asa tapasahat ma songon partingkian tu ise ma hita na gabe raja mangalusi di sungkun-sungkun ni amangborunta. Bona tulang raja i Raja Banjarnahor. Boha raja nami? Gabe jala horas. Tulang rorobot raja i Situmorang Tuan Suhut. Gabe jala horas. Hulahula na martinodohon raja i Raja Sitorus. Gabe jala horas. Raja i Raja Sihombing. Gabe jala horas. Raja i Raja Girsang. Gabe jala horas. Raja i Raja Banjarnahor. Gabe jala horas. Hulahula na manjae raja i Raja Banjarnahor. Raja i Raja Saragi Turnip. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, tarlumobi ma pinompar ni ompunta raja i Raja Manullang. Ala naung dos do tahinta, dos rohanta dohot pangkataion hita horong ni hulahula dohot tulang saluhutna. Partingkian on dipasahat ma tu hita songon gabe raja parhata sian horong ni hulahula dohot tulang. Sahat ma tu hita raja i Raja Manullang na mardongan tubu se-Bandung Raya. Jadi ala ni songon do tutu hita pinompar ni ompunta Raja Manullang se-Bandung Raya, tarlumobi ma di na tolu ompu. Ba songon sian hami na mangkasuhuton i ma tu Ande Limang Simanullang. Pinangidohon ma ra tu, pinasahat hami ma tu hamu tu raja i dongan tubu nami, manang na sahat ma tu amang ketua umum. Amang ketua umum i ma na pasahathon tu raja parhatanta manang menunjuk songon raja parhata di hita partingkian on. Dongan mauliate. Mauliate ma di dongan tubu nami, ompunta tu Ande Limang. Boha ompung, ahu ma mangkatahon ompung, penasehat, ahu ma mangkatahon. Mauliate ma di ompung nami penasehat. Jadi tolu do hita na mardongan tubu di Manullang, tu Ande Limang, Pamuha Raja, songon i Raja na Pasar. Ba hamu ma tutu, martambuk bulung, marmuna sangkalan, marnangka saloho gate. Marnasa suhut, marnasa bagasan, marnasa solo. Di hamu ma naeng ompunta tu Ande Limang. Dipasahat hamu ma hami tu naeng Raja na Pasar ate. Dipasahat hami tu ompung ate. Nah, mauliate ma ompung. Jadi, oh, i do. Oh, oh. Jadi, ba mauliate ma di dongan tubu nami tu Ande Limang. Ba hot do hita sisadaodaon. Hot do hita las ni roha dohot jongkolan na marragam i. Jadi asa sada hita tutu di na mangalusi. I ma manjalo panuturion raja ni amangborunta. I ma Raja Siringo Situmorang Sipitu Anak. Jadi pinasahat ma muse tu dongan tubu nami, Pamuha Raja. Jadi mauliate ma. I do jabona hita, ala nunga dos tahinta di hita pomparan ni ompunta Pardongan, ala tangkas do hita di saluhutna. Jadi molo sian hami, Pamuha Raja, sitolopi na uli ma hami songon dia konsep naung disepakati jala naung ditunjuk ni hasuhuton. I ma jo hata sian hami, Pamuha Raja. Pasti kalau pinasahat muse tu hamu na. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. Jadi langsung ma ate tu pandeon ate. Pinasahat ma partingkian on tu ama ni Bunga Manullang na marboru Silaban. Jalo ma dongan tubu di bagasan unduk, jalo ma, boti ma mardongan mauliate. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu, pinompar ni ompunta Toga Manullang. Di dos ni rohanta tutu naung dipasahat hamuna na gabe ahu songon na gabe mangalusi amangborunta pande tingki on, hujalo ma i di bagasan las ni roha. Asa dohononku ma songon nidok ni natuatua, asa tampulon ni sibaganding ma inna di dolok ni Pangiringan. Horas ma hita angka na mardongan tubu, tongtong ma hita masiparingiringan. Molo tung pe ahu na mangkatahon, ndang na hatangku be. Tarlumobi ma di hamu saluhutna angka tulang i Banjarnahor, nang tulang rorobot raja i Situmorang Suhut, nang raja i Raja Sitorus, raja i Sihombing, raja i Raja Girsang, raja i Saragi Turnip. Molo hata ni hita saluhutna do hatahon ate. Molo adong angka na hurang lobi annon, masiajar-ajaran hita, masitiruon ate. Mauliate ma. Jadi hujalo ma i di bagasan dame dohot las ni roha. Jadi songon i ma amangboru, molo sian hami saluhutna horong ni hula tulang dohot sahat tu hulahula Raja Manjai, molo sian roha nami, partingkian on sahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma tulang na burju, hulahula na basa, na roha nami mauliate mangkatai. Olo, amangboru. Jadi songon sian hami raja ni parborumuna, parjolo dohonon nami mauliate ma tu Amanta Debata. Dipalas do hamu raja nami ro sian bagasmuna, dipalas do nang hami dijemput hamu di inganan on. Mauliate godang ma hupasahat hami di hamuna hulahula tulang nami saluhutna. Tangkas songon na binoto muna Dengan kerendahan hati kami, pada malam hari ini, Tuhan, kami akan mulai acara kami, penghiburan kami, Harahap Boru Bere se-Bandung Raya dan Purwakarta. Kami akan memberikan, Tuhan, penghiburan untuk keluarga boru dan bere kami di tempat ini. Biarlah kiranya, Tuhan, Tuhan berikan kekuatan buat mereka, keluarga yang ditinggalkan. Kami percaya, Tuhan, Engkaulah yang jadi penghiburan, kekuatan untuk keluarga bere kami, Tuhan. Kami juga, Tuhan, akan mulai acara kami ini, biarlah Tuhan, Tuhan yang ikut acara dalam acara kami ini, Tuhan. Terima kasih, Bapak. Kami akan mulai acara kami ini. Amin. Sini mengucapkan sukacita, kepada abang yang dikasihi, sudah dipanggil Tuhan. Banyak keluarga yang ditinggalkan, inang yang ditinggalkan. Diberikan Tuhan kekuatan, kesehatan, dan seluruh anak cucunya juga Tuhan berkati. Ya, terima kasih ditambah. Puji Tuhan, kalau pada malam hari ini kita bisa berkumpul di sini, karena saat ini memang kita dalam keadaan berduka. Kami dari Punguan Harahap Boru Bere yang mewakili kami menyampaikan turut berduka cita buat keluarga Amang yang kita kasihi, beserta dengan keluarga besar yang ditinggalkan, secara khusus kepada abang kami dan kakak kami. Kami berharap biarlah keluarga ini tetap selalu di dalam Yesus. Tidak ada sebenarnya kedukaan, tapi karena ada bukti kita selalu mendapatkan sukacita dari acara berjalan dengan lancar. Itulah yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Ompu Manuel Siringoringo, mangalap boru di raja i, Raja Sitorus. Si nomor opat, Ompu Nain Siringoringo, mangalap boru ni raja i, Raja Sihombing. Si nomor lima, M Siringoringo, ndang marhasohotan dope. Si nomor onom, H T Siringoringo, mangalap boru ni raja i, Raja Sitorus. Si nomor pitu, B Siringoringo, mangalap boru ni raja i, Raja Girsang. Si nomor ualu, T P Siringoringo, mangalap boru ni raja i, Raja Banjarnahor. Si nomor sia, J Siringoringo, ndang marhasohotan dope. I ma amangunda nami siampudan. Ia sada boru, i ma namboru nami, P boru Siringoringo, nga hupahuta hami tu anak ni amangboru nami, marga Sianturi. Jadi, sian on ma hulahula na martinodohon amang tua nami on, i ma Raja Manullang, Raja Sitorus, Raja Sihombing, Raja Sitorus, Raja Girsang, dohot Raja Banjarnahor. Ia anakkon ni amang tua nami on, dohot inang tua nami na hinan, sude ualu halak. Ualu halak ma sude pinompar ni damang on. Tolu ma anak, lima ma boru. Si nomor sada, anak siangkangan, Saulus Siringoringo, nunga marujung, mangalap boru, raja i boru Sunda. Jala dibasabasa tua do tu nasida dua ianakkon. I ma sada boru, na margoar Kristi Siringoringo, on ma pahompu panggoaran ni damang on. Ia pahompu Kristi, boru nami on, nunga muli tu hela nami Nobel sian Huta Minang. Jala nunga dibasabasa tua tu nasida sada boru, sada anak. Ia anak na margoar Albi Siringoringo, i ma anak sian abang nami on, nunga hot ripe tu boru Bogor na margoar Lia, jala nunga dibasabasa tua tu nasida sada anak, sada boru. Anak si nomor dua, on ma abang nami on na margoar Victor Siringoringo. Mangalap boru ni raja i, Raja Banjarnahor na hinan, dohot tubu ni raja, Raja Saragi Turnip. Jala dibasabasa tua tu nasida dua dakdanak. Sian on ma hulahula anak manjae, sian on ma hulahula anak manjae ni amang tua nami on, Raja Banjarnahor dohot Raja Turnip. Anak si nomor tolu on ma tulang, si nomor tolu baoa. Hamonangan Siringoringo mangalap boru ni raja i, Raja Manullang. Jala dibasabasa tua tu nasida dua ianakkon. Sian on ma hulahula anak manjae, i ma Raja Manullang. Ia lima boru i ma. On ma lima iboto nami, sada boru siangkangan na margoar Herlina boru Siringoringo. Nunga dipahutahon hami tu anak ni amangboru nami halak Jawa, raja i raja Jawa, na margoar Supriyetno. Dibasabasa tua tu nasida sada dakdanak na margoar Henry Ranggasena. Nunga hot ripe ompumuna on. I ma tu boru Sunda, margoar Erna, jala dibasabasa Tuhan tu nasida tolu ianakhon. Ibotonami si nomor dua, i ma Hidayat ni boru Siringoringo, nunga dipautahon hami tu anak ni amangborunami na margoar B. Sipahutar, sarjana hukum, dibasabasa Tuhan tu nasida tolu ianakhon, sada anak sada boru. Ia na margoar siangkangan i ma Boystar Parasian Sipahutar, nunga hot ripe tu boru Sunda na margoar Anisa, jala nunga dibasabasa Tuhan tu nasida sada dakdanak. Ibotonami si nomor tolu, boru na margoar Rosmina boru Siringoringo. Jala nunga dipautahon hami tu huta ni amangborunami, tu Mayor Purnawirawan M. Silalahi. Jala dibasabasa Tuhan tu nasida dua anak. Anak siangkangan na margoar Bram Leri Silalahi, mangalap boru Sihombing. Nunga dibasabasa Tuhan tu nasida sada boru. Ibotonami si nomor opat na margoar Elpi Kristina boru Siringoringo. Nunga hupautahon hami tu anak ni amangborunami na margoar S. Harianja. Jala dibasabasa Tuhan tu nasida dua ianakhon, sada boru, sada anak. Ibotonami si nomor lima, i ma Rosinta Siringoringo, jala nunga hupautahon hami tu anak ni amangborunami na margoar Sintua T.H. Sihombing, dibasabasa Tuhan tu nasida dua anak. Jadi pungu ma sude pinompar ni damang on, tolu anak tolu halak, parumaen opat halak, gabe pitu. Boru lima halak, hela lima halak, gabe 10. Pahompuna 16 halak. Ninina opat halak, nonona onom halak. Pungu ma sude pinompar ni damang on 43 halak. Ia na di tanggal 3 September 2023, marsahit ma damang on. Dung i huboan hami ma tu rumah sakit Santo Yusuf, dirawat ma disi di ruangan ICU, jala marujung ngolu ma di tanggal 16 September 2023. Jadi, marumur ma damang on 87 taon, 19 hari. Sorang tanggal 18 Agustus 1936, monding tanggal 6 September 2023. Songon i ma amang raja dohot inang soripada, songon jujur ngolu ni amang tua nami on. Nunga hupajojor hami. Molo adong pe na hurang lobi, ndang na mangurangi sahatmuna, hulahula nami dohot tulang nami. Jala tongtong dope hami marpangidoan, asa tongtong diboan hamu di bagas tangiangmuna. Sude pinompar ni damang on tongtong marsada ni roha, marsiurup-urupan. Songon i ma tulang, hulahula, na boi jujur ngolu ni damang on na boi hujaha hami. Mauliate. Mauliate ma di hamuna bona hasuhuton nami. Naung manjahahon jujur ni ngolu ni songon amanta naung tapalu-palu di bona tingki on. Jadi songon i ma di hamu tulang nami, hulahula nami saluhutna. Nunga rap mambege hita raja nami songon jujur ngolu ni ama nami, iberemun, helamuna. Jadi na roha nami nian, ditaringot songon di angka panuturion sian hamu tulang hulahula nami. Jolo parjolo ma jo nian huhatahon hami songon di angka na di roha nami. Baru pe nunga sahat tuturi hamuna hami raja nami. Songon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru. Nunga tangkas hudokhonmuna, parjolo ma songon konsepmuna on ate. Laos sian i ma annon sada-sada hutunturi hami, songon dia ma angka naeng siulahon ari marsogot. Mauliate. Jadi, andorang so hualusi, asa tong do hutariashon tu hulahula saluhutna. Mauliate. Jadi songon i ma di hita saluhutna, horong ni hulahula, tulang sahat tu hulahula na manjae. Parjolo ninna konsep ni nasida dihatahon tu hita. Annon di dua hurang lobi, disi ma hita laos manuturi di angka pangidoanta tu nasida. Boha, dos ma rohanta di saluhutna? Gabe ma jala horas, molo dos rohanta, on pe amangboru, pasahat hami partingkian tu hamuna. Mauliate ma di hamu tulang nami, hulahula nami saluhutna. Jadi songon i ma raja nami, raja bolon, marsogot taruhononta ma amanami on tu ingananna parsatongkinan i on. Songon ulaon na boi hupatupa hami di partuat ni amanami on, patupaon nami ma ulaon saur matua. Jadi husangkapi hami raja nami, raja bolon, hamuna ma tulang nami, raja Manullang, songon na pasahathon ulos saput ni beremu. Molo angka hulahula, bona tulang, tulang rorobot, hulahula na martinodohon, hulahula na manjae, di angka ulos holong. Songon i ma jo pangidoan nami tu hamuna tulang nami, hulahula nami saluhutna. Sude boti ma hami raja nami. Mauliate ma tutu amangboru. Nunga tung tangkas dihatahon hamuna. Ala memang tangkas do tutu hami dison do songon tulang. Ia tangkas ma i tutu naung maguling ari, naung ma amangboru nami on, naung jumolo di alam amanta. Jadi tung toho na nidokmuna i amangboru, ala hami ma tulang, hami ma songon sibaen ulos saput, manang ulos tutup batang ma i marsogot ate. Na uli ma i amangboru. Hombar tu angka na naeng on sahat tu angka hulahula na manjae ulos holong ma. Mauliate. Jala disangkapi rohamuna ulaon saur matua. Asa tong do hutariashon tu saluhutna amangboru. Jadi na songon i ma. Ai godang na tek laut dos ni roha sibaen na saut. Molo nunga dos rohanta hita saluhutna, horong ni hulahula sahat tu hulahula na manjae. Asa las i ma di roha ni ngolunta, disangkapi nasida, nasida ulaon saur matua, satolop hita saluhutna. Gabe ma jala horas molo nunga satolop hita. Mauliate amangboru, nunga satolop hami di angka ulaon na siulahononmuna, laos tarsonggot ma angka di angka konsepmuna. Mauliate ma tulang na burju, di angka pangidoan nami, nunga ditolopi raja i, tarlumobi hamuna ma tulang nami, raja Manullang na pasahathon saput ni ama nami. Nunga be ditolopi hamu. Jadi na roha ni tulang na burju, asa na torus di angka pangkataionta, tarlumobi di angka pangidoan sian hamuna. Hombar tu angka pangidoan nami nangkiningan, tulang nami ma pasahathon saput. Molo angka hulahula, bona tulang, tulang rorobot, hulahula martinodohon, hulahula manjae, angka holong ma nasida ulos holong. Na uli amangboru. Jadi, jojor ma ra, tapajojor amangboru ate. Olo, tulang. Parjolo ma tu angka ulos na taringoti, olo, tulang. Baru ma tu na lain ate. Olo, tulang. Jadi, sian hami ma parjolo tulang. Tulang. Ala mungkin posisi nami naeng Manullang dison lima. Olo, hami do tulang, hami do hulahula, hami do bona tulang. Laos hami do adong dison hulahula na martinodohon, sahat tu hulahula anak manjae. Boha, amangboru, sai memang mandok ma hamu tu saluhutna on, laos sian i ma annon atur hamu di angka hasahatanna. Partingkian on tuturi hamuna ma hami raja nami, pasahat hami tu hamuna, naung songon dia angka na di rohamuna. Jadi ala tangkas do naeng dison hasuhuton nami, didok imana. Tamba ni ulos saput i, gabe 22 ma tamba bona ulos holong. Jadi pungu ma sude sian hami 23. Hombar tu hata-hatana, boi ma aturhonta annon. Mauliate, tulang. 23 ma sian Manullang. Manullang. Nga i sian tulang, hulahula, bona tulang. Bona tulang, hulahula na martinodohon, sahat tu hulahula anak manjae. 22 ma. Pada tamba sada ulos saput, 23. Tarsongon i ma sian hami. Mauliate, tulang, mauliate, mauliate. Jadi, mangihut ma muse tu bona tulang raja i Raja Banjarnahor ate. Pinasahat ma tu hamuna bona tulang raja i Banjarnahor. Jadi, mauliate ma. Pangulu sahali, tapasahat tu Amanta Debata. Ala di bagas holong na sian Tuhan i do na mamboan hita apala di ombas on. Jadi molo sian hami, karena sabotulna nian boi do nian pangidoan nami sian hamu songon keterangan. Karena nanti bona tulang dua. Bona tulang, bona tulang. Bona tulang dua. Sada muse hulahula na marhahamaranggi, nang na martiba dohot. Dungkon i muse hulahula anak manjae dua. Sada Banjarnahor, sada marga. Jadi molo songon hami gabe tolu ma. Si ari bapuna marsogot tu hami. Songon i ro ma hami bona tulang. Hulahula na marhahamaranggi, nang songon i hulahula na manjae. Ala hujaha hami, hubege hami hatoranganmuna nangkin, na dijahaon i songon i na dua-dua. Berarti pasahaton nami ma marsogot 1050 ma pasahaton nami ulos. Songon ulos holong. Mauliate. Jadi songon i ma sian hami. Bona tulang Raja Banjarnahor, hulahula na marhahamaranggi, hulahula na manjae. 1050. Mauliate ma tulang. Jalo hamu nami, boru nami, jalo hamu jo, desa hamu salah, boru nami, boru Situmorang Situmorang. Jadi, mauliate ma, di tulang i raja i Raja Banjarnahor. Pinasahat ma tu tulang i, tulang rorobot, raja i Situmorang Tuan di Suhut. Mauliate ma di hita saluhutna. Partingkian dipasahat hamu tu hami songon tulang rorobot Situmorang Tuan Suhut. Na rohangku nian ndang apala dohonon na ba, apala Tuan Suhut na i. Ba Situmorang i nama. Alai apala didok hamu, ba hamu ma na sari disi. Ida kan? Ida anggo pakai waktu na Situmorang Situama, titik. Alai tabaen muse pudi-pudi na Tuan Suhut. Ia do maksudna alai ahu mulaen rohangku. Tabereng ma marsogot. Pasti adong tamba-tambana. Jadi anggo sian hami tulang rorobot, ulos holong, sada ma nian tu na mewakili anak, sada tu na mewakili siboru, baru sada ma nian tu pahompu mewakili sian anak, sada tu pahompu na mewakili sian boru. Jadi punguan opat bulung ma. Opat ma sian hami tulang rorobot. Alai molo hira-hira na kurang singkop dope, rade do hata. Ate, ia mura sudah. Mama be. Mauliate, mauliate. Tulang na bungsu. Opat bulung sian tulang rorobot. Pinasahat ma muse raja i Raja Sitorus, ala nangkining dung hami do tong Manullang sahat tu toru. Raja i Raja Sitorus ma. Dua nuaeng dison na marhahamaranggi raja i Raja Sitorus. Mauliate ma di hamu tulang dohot di raja ni amangboruna, raja ni Sitorus, pitu ama. Sian hami songon hulahula na martinodohon marsogot di ulaon lae nami on. Opat ma pasahaton nami ulos on. Sada ma i tu pomparan ni iboto nami na hinan. Sada ma i tu anak ni lae on, atau opat, sada tu boruna atau opat. Sada ma tu sude pahompu nini dohot nono, jadi pungu ma opat. Diaturhon lae ma marsogot pasahatanna. Mauliate, mauliate ma. Hulahula na martinodohon Raja Sitorus, opat bolon. Jadi songon i do, ala dua na posisimuna Sitorus, dua. Sada ma, mauliate, sada ma inna di haroro nasida. Pinasahat ma tu raja i Raja Sihombing. Sihombing. Horas jala gabe. Tadi do sipatupa nami ulos angka amangboru. Molo boi diaturhon hami ma jo. Opat ma nian. Sada ma i tu lae nami dohot boru nami. Sada ma i tu bere nami baoa. Sada tu bere boru. Molo tung boi parsanggoman ma tu iboto ni lae nami. Baen hamu ma, horas jala gabe. Molo na hurang lobi tapatupa. Mauliate, tulang na burju. Mauliate di raja i Raja Sihombing. Sahat ma tu raja i Raja Girsang. Raja i Raja Girsang. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Raja i Siringoringo. Jadi songon tarbege hami nangkin di konsepmuna amangboru. Santabi ate amangboru, ndang na mangurangi adat, ndang na mangalubi. Molo sian hami hulahula marhahamaranggi Girsang. Alai bege hami nangkin konsepmuna ulaon on ulaon saur matua. Jadi di angka haha parhundul pe ndang pola hita marsiuntihan ate, haha parhundul. Molo sian hami onom ma amangboru. Jadi las asa iboto hamu manurat na gabe hasahatanna. Parjolo sada ma mewakili pahompu sian baoa. Sada mewakili pahompu sian boru. Sada ma i mewakili anak ni natuatua baoa. Sada mewakili boru. Di amangboru nami hasuhuton bolon, anggi ni amangboru nami na tapadopadopon ma sada. Di ibotona ma sada, pas onom. Alai bege hami nangkin ulaonmuna on saur matua. I do sai pasahat hami songon i amangboru. Mauliate. Mauliate ma di hamuna tulang nami Raja Girsang. Raja nami raja bolon, nga tung las roha nami mambege hatamu songon di holongmuna tu hami. Alai manang boha pe, asa nian sarupa i angka pambahenan di hamuna horong ni angka hulahula nami. Opat ma tulang na burju. Songon i ma huelek hami tu hamu tulang nami Raja Girsang, mauliate. Iya, opat ma, opat. Jadi mauliate ma. Nunga ris be na molo hulahula na martinodohon, alana i do Sitorus, Banjarnahor, Manullang, hulahula. Jadi tu hulahula na manjae ma, raja i Raja Saragi Turnip. Ya, terima kasih. Kami ada ulos solopnya tiga buah, satu untuk hela kami, dua untuk bere-bere kami. Jadi itu aja, tiga buah. Satu untuk hela, satu tu pahompu, satu untuk hela kami, dua untuk bere-bere kami. Oh iya, itu, itu. Tiga, betul. Oke. Oke. Ya, mauliate ma, mauliate. Tolu pulu sian hulahulanta Raja Saragi Turnip. Jadi tarsongon i ma ra amangboru, molo di angka taringot ulos holong, Nunga hera bismillah saluhutna. Alana Manullang Banjarnahor Sitorus sahadirolo on saluhutna. Mauliate, Tulang. Jadi be, partingkian on pinasahat muse tu hamuna, Amangboru. Mauliate ma di hamuna tulang nami, hulahula nami saluhutna. Mambatari parbue sude hami, parbue ni holong tangiangmuna di partuat ni amanami di Ama Sogot. Jadi tauduti ma raja nami, raja bolon. Songon i partuat ni amanami on marsogot, patupaon nami do songon boanna lombu sitio. Jadi songon parjolo parjambaron raja nami, songon i ma na songon naung taula di tano parserahan on, nian molo sai ningot do sian bona pasogit sipata olo maralo. Jadi husangkapi hami raja nami, pasahaton nami ma tu tulang nami raja i Raja Manullang songon ihur na marholong. Molo tu hulahula nami raja i Raja Manullang, ihur na so marholong. Molo sian bona tulang, tulang rorobot, hulahula na martinodohon, hulahula na marjae, sian somba ma raja nami. Songon i ma na boi hupasahat hami songon taringot parjambaron marsogot. Boha raja nami? Mauliate Amangboru, alai songon dison tangkas do hami nuaeng ala dua bona tulang. Raja i Raja Manullang dohot Banjarnahor. Baen tong ma dua baen hamuna ate Amangboru. Pos rohamu raja nami, anggo i pasahaton nami di. Jadi asa tong ma jo huparias ate. Olo. Tu angka saluhutna holong ni hami hulahula. Jadi na songon i ma didok amangborunta, parjambaran marsogot tu hita, jambar mangihut ma. I do nang jambar mangihut ma. Nangkining nunga digorahon amangboru Raja Siringoringo, molo tu hami tulang Raja Manullang, ihur na marholong ma. Molo tu hulahula, ihur na so marholong ma. Jadi laos tu angka bona tulang sahat tu hulahula anak manjae, somba-somba ma saluhutna. Olo tulang. Boha di hita saluhutna? Nunga uli rohanta disi saluhutna. Mauliate ma molo nunga uli rohanta. Jadi nunga uli roha nami amangboru. Pampe partingkian pasahat hami ma tu hamu muse. Mauliate ma di hamuna tulang nami, hulahula nami saluhutna. Jadi tauduti ma raja nami, raja bolon, tong ma hami marpangidoan. Songon di ulaon marsogot, di ulaon sadari ma. Dung dipasahat raja i songon angka parbue ni holong tangiangmuna tu hami, raja ni parboruonmu, laos ro ma hami manomba hamu pasahathon somba ni adat, somba ni uhum nami. Laos mangihut ma songon parjambaron pasahaton nami. Tarsongon i ma jo pangidoan nami tu hamuna, tulang nami, hulahula nami saluhutna. Mauliate ma, berarti antara songon marulaon di Bandung ma ate. Jadi na songon i ma nang di hita saluhutna. Di haroro ni parboruonta ninna. Marsogot ro ma nasida manomba-nomba hita, laos dohot ma jambar mangihut tu hita, na songon na taulahon di Bandung ma ninna. Satolop ma hita di saluhutna ate. Gabe ma jala horas. Mauliate ma amangboru. Iya, ai ima na tong pengertian ni, jadi laos di alaman on ma, disi ma selesai sude. Ndang pola nian sangap do hamuna tulang nami, hulahula nami saluhutna. Dung simpul ni tataruhon helamuna on, beremuna on, naeng do patangkon nami hamu jo. Alai marboha baenon ma raja nami. Molo pe laos disungkun pasahat hami sude, uli ma rohamuna. Songon i ma. Jadi, ala udah sorban tu, tangkas do bagoarta tu tulangta khusus, khusus tulangta. Jadi molo ina na parpudi, ima ungkap pahompu. Alai molo ama manegari pansarianna. Jadi so na ganjang ma i, i do maksud ni raja jolo nami dison. Jadi teknisna, dung ro hamu pasahathon, ro ma jambar mangihut. Khusus tu na pinungka ni na tutu on, pasahathon nami on. Asa tanda saur matua. I do maksudna, amang raja jolo. Na las ma roha tulang. Ai, na sungkun ni on na panan on tangkas ni. Ai, i do didokkon. Elek ma denggan, asa tumbal gadi lele sohot ninna, i do. Jadi pos ma roha nami. Anggo hamuna angka anak ni raja do hamuna, angka simotorona. Ima burju ni hami angka helamuna, tulang na burju. Ai anggo huhusukkon, ndang hita mangingkili. Dokkon angka tulang i do, hami torus na jolo penasehat na on. Hita do marahenna. Iya, mauliate ma. Jadi mauliate ma tulang, jadi anggo taringot di angka partondion ni ulaon marsogot na ra singkop be, tu angka partingkian ma ra na roha. Asa tu roha ma amangboru. Iya, jadi marsogot di parnangkok ni mataniari, jaloon nami ma parjolo tulang nami Raja Manullang jam 9. Dung i non laos sude ma muse tu angka dos ni rohamuna, ra sisada masuk ma hamuna tulang hulahula, bona tulang hulahula na martinodohon, hulahula na raja, wah raja nami, sisada masuk ma hamuna. Mauliate ma amangboru. Ala tangkas memang posisi nami di ma do dison. Laos jalo hami do saluhutna. Molo sisada masuk ma hami, khusus Manullang. Alai tangkas dison nangkining bona tulang, alai dua hami. Banjarnahor, asa tarias do tong tu Banjarnahor ate. Mauliate tulang, mauliate. Jadi songon i ma di hamu na tulang i. Raja i Raja Banjarnahor. Ala tangkas dison do hita dua. Bona tulang Raja Manullang dohot Raja Banjarnahor. Boha tulang na burju? Eo, boha ma tulang na burju i. Di haroro nami, sai di roha nami saluhutna marsogot, alani ma posisi nami. Boha tulang? Di ma di bona tulang i. Oh, jadi masih ada kita kas tu haroro ma hita te. Molo tung pe sai di roha ma non di na tolu i, na uli ma. Mauliate ma tulang na burju. Jadi nunga tudos di roha nami amangboru. Mauliate tulang na burju. Jadi marsogot taruhononta ma amanami on, beremuna on, helamuna on tu TPU Pandu do te. Inganan tempat pemakaman Pandu. Pandu, Pandu. Pandu. Iya. Jadi tarsongon i ma ra tulang na burju, alai tung dia unang malo hami. Asa tutu di hamu hami, hamu pe unang malo. Songon i di hita na marroha tu partingkian tu gereja. Nga di ACC tulang on pe jam 9 tulang, jam 9. I do jam 9. Jam 9. Jam 9 ninna, boha di hita Manullang. Lima posisinta da. Jadi memang pas deh. Jam 9. Jadi marpangidoan hasuhuton ni on. Atur hamu ma jo sian marsogot, angka na dao i ninna. Atur ma jo ninna marsogot. Jadi na uli ma i. Ala dua nuaeng na kejadian ra dison ate. Dohot tu parkir pe na sogot olo kewalahan. Ala adat disan, adat dison. Jadi nga na denggan i jam 9. Molo tung dia pe angka na aha, diatur ma jo tingkina sahali marsogot, tarlumobi di hita Manullang. Paling sidik di hita sogot 1,5 jam waktu. 1,5 jam paling otik. Jadi asa taatur ma tingkinta te, molo angka tu kabanjarian no, boi pe ro nasida jam 11. Alai anggo hita ingkon jam 9. Tonga 9 ma songon hita te. Jadi torus jo muse boru, adong pe angka na hurang. Jadi nunga hera singkop be nian tulang. Alai molo adong pe ra na hurang, malo hami mangido sian hamu tu padaman. Jadi songon i ma ra nang di hita pe na marhua tubu situan situan dongan sahuta, atik adong dope na so tangkas tapangido tu raja na tulang hulahulanta. Asa tapangido. Wah. Di hamu dongan sahuta nami, di hamu dongan sahuta, di dongan sahuta. Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Gabe jala horas, ya. Jadi, songon i ma tulang raja ni hulahula, ala na masingkop be. Jadi, angka pangkataion, tarlumobi hami raja ni parboru, inna mangido pangaturon sian hamu tulang hulahula nami. Dapot ma hita di ombas on, hita na marhata sigabe-gabe. Jadi, na roha, ala ndang hupamasuk hami dope. Songon amanami, beremuna. Hamuna, asa saksi hamuna, asa saksi hamuna, tu angka hami songon i ma pangidoan nami, hamu tulang nami, hulahula nami. Mauliate, amangboru, asa tong jo hubahen tu hami saluhutna. Jadi na songon i ma nang di hita saluhutna, horong ni hulahula tulang, sahat tu hulahula na manjadi. Asa disan ma hita marhata sigabe-gabe, molo nunga gompo nian amangboru an tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna i, laos disi ma hita marsihata sigabe-gabe. Wah, dos ma rohanta ate, gabe ma jala horas. Jadi, nunga dos ma rohana ni amangboru, ulahon hamu ma, laos disi ma na husaksihon hami ate. Mauliate, Tulang. Alai adong pusing-pusing. Boha tutu, na tutu leleng ni angka na ditulis ni boru nami. Porlu jahahonmuna, partingkian on hupasahat hami tu hamu. Songon hulahula, anak manjae. Anak. Jadi, songon i ma di hulahula Turnip. Turnip. Nah, jadi, anggi doli. Tahu anggi doli kan? Nah, besok kita kan hulahula anak manjae. Jadi, karena kami sebenarnya kami berkeinginan kita sama-sama masuk. Ya kan? Kami berkeinginan sebenarnya. Cuma kami mohon maaf. Ya, kami mohon maaf karena tugas kami tiga di sini. Jadi, kalau bisa, kami minta, ya, kita sendiri-sendiri lah, kan, gitu. Bisa kan? Soalnya kan acara kami kan panjang. Nah, gitu. Jadi, kalau boleh kami minta, ya, masing-masing aja dah. Siap, oke. Mauliate ma. Jadi, songon i ma. Karena sahat ma muse tu raja i. Raja ma. Mauliate, Tulang. Mauliate ma, Tulang na burju. Jadi, songon i ma.